DCGB! Ano nasa ano yan? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, Istorya sa Kakanan, Mano-Mano Sana. Marina, intra na sa Escaramuza! Hi! Maray na pagkahapon na po. Maray na pagkahapon na po sa gabos na nakantabay sa indang mga residensya. Aldaw po kitangunyanin na Lunes, holiday. Holiday dahilan po tangunya na pagkaaldaw. Pigo kumemorar ta ang mga signifikanting kontribusyon kan sa tuyang mga heroine kan mga nakalihis na panahon. And sabi nga ni Ibaga, bako lang nga itong mga heroine kan mga nakalihis sa taon na ang dapat na pigro recognisar ta. Pati na po itong mga modern heroes ta na maski nga ni day nakasulog ni na man iba-ibang mga costumes dapat na hilingon ta, iyan ang mga men in uniform ta, mga grupo na nagbubusol man iba-ibang mga advocacy, lalo na ang kapalibutan, ang mga teachers ta, ang mga doktor, ang mga nurses ta na wara nin kapagalan sa pagtaupo nin serbisyo sa satuya po ng mga individual. Kaya, pasalamatan ta sinta sa simpleng pagpasalamat kan sa indang ipigtataong mga serbisyo. Dakulang bagay na iyan tanganing ma-recognize man na sa indang effort. And maski nga ni iba ko aldaw kan mga heroine, dapat na pasalamatan ta po tabi sinda. Maray na pagkauto po dyan sa mga nakantabay sa indang mga harong. Kumusta po tabi ka mo? Ano lamang ang tabi sa indang pinagkakabisihan dyan? Magsarabay-sabay kita sa good alauna nin pagkahapon. Tapaglusad ko naman hindi Kuya June. Mabalik ako duman sa sakuyang pig aatinderan dyan sa sarong venue sa may parte kan Kalayaan Park sa barangay Gugon, Legazpi City. Dahilan ta importante itong paghururo na pigigibo po dyan. Tanganing mas masabutan ta kung ano ang mga plano. Tanganing marealisar ta sa pag-abot ka na 2030 ining 100% na pagkakaiga po nin renewable energy. And imagine Kuya Jun, duman sa paghururon ka subago, nagbutwa itong trending na mga hururon ngunya na ang Pilipinas da Kuya Jun, iyuan bumabahang pondo para sa baha. And so tig-discuss ka subago ni Sir Larry Pasqua kan Filipina movement for so grupo niya PMCJ niya po dyan nagpapartisipar sa aktibidad na iyan. Dahilan ta ang indaman bagangon na irestoryahan Kuya June itong mga bako umarhay na pagtrabaho kan mga flood control project sa maniwebang parte kan sa tuyang nasyon kay bahan dyan sa top 10 ang probinsya kan Albay asin Camarines Sur. Sabi digdi punda akan taon 2011 sa good 2025 nasa 1.47 trillion pesos ang pig-alokar kan gobyerno para sa flood control projects. Pero sa ibong ngaya kaiyan, mas dakol itong mga proyekto na daiman po ngaya napapakinabangan. Daiman nakakapag protehir sa mga tao kontra po sa baha kada best na may pag-uuran. And then answer nga iduman sa tutawan nindoon ni Sir na Larry Pasqua. Itong dati ngaya daiman ngaya kami pigbabaha. Bako lang inig sa probinsya kan Albay nangyayari and nagkakadarangog tang mga taramon kan mga residentes. Kundi po ang mga nasiman iba-ibang parte kan sa tuyang nasyon.
Dati nga, hindi naman nga kami binabaha for so long a time. Ngunyan sa na ngayon, dahil nga ang pigtuturo, itong bako po sumarhay na patrabaho kan mga flood control project. Digdi po sa satuyang palibot. Sabi digdi, hi Ma'am Angel, God bless po. Kailan po tabi an medical mission kan Ibalong Festival tabi? Sabi digdi Kuya Alvin Uy, sa sakuyang schedule na nakuha, ang medical and optical mission gigibuhon po tabi sa August 30. Pero as of now, day ko pa na ku-confirm sa executive committee, particular na kay konsehal Alan Ranyola bilang siya ang vice chairperson. And syempre kay Mayor Hisham Ismail bilang chairperson po kan executive committee kan Ibalong Park. Ibalong Festival. Kung saan ang magiging venue po kay ni NCESA ang mga beneficiaries kaining nakalinyadang medical and optical mission bilang parte po kan mga aktibidad na nakaantabay o nakalinyada para po sa nagpapadagos na Ibalong Festival 2025. Sabi ni Sir Alvin Uy, Ma'am Angel, panagre-report ka, panagre-report ka tabi, nakasakay ka sa bagong mobile kan DCGB. Iyo po Sir Alvin Uy, sa kuya issue ang ako ang assigned reporter po sa mobile. Kaya pampirang aldaw na bago ng Kuya June na nabubunyag, nakakasakay ako dyan, gamit ko po ang mobile, pero bigmamaneho po yan ni Kuya Henry the Boy Mata. And at yan po na pagkahapon, duman po sa mga maralakaw-lakaw, walking, pwede ka mo dyan Kuya June maghiling ni Jerome Can, ininggigibuho na Baile de Ibalong Regional Dance Showdown. Alas 7 po nin pagkabanggi dyan sa Ibalong Park, dyan po sa Barangay Puro, Legazpi City. And then sa aga, igwamanin Vocal Warriors, the Ibalong Sing Off 2025. Sa audition, gigibuhon po yan alauna nin pagkahapon, dyan sa Ayala Malls, Legazpi. Igwanin, ito, kulibat ko po pala na, duman sa mga job seekers i-visit na po nindo ang official Facebook page ka na Peso Legazpi City. Just in case na interesado po kamong magpartisipa sa gigibuho na Ibalong Festival Job Fair 2025. Diyan po tabi yan sa 3rd floor kan SM City Legazpi. Last time na nakauron ko si Sir Dad Sarañeses and pamayo po kan Peso Legazpi. Maabot na sa 13,000 na job vacancies. Ang itatangro po kan mga local employers, may nasa luwas na mga trabaho sa luwas ka nasyon na itatangro po dyan. May mga participating government agencies. Ang Philippine Army nga ni kundi ako nasasala, dakol-dakol na mga bakanting posisyon po ang itatangro ninda dyan. And apera ka iyan, may mga serbisyo man iba-ibang mga ahensya kan gobyerno na dadarakon po tabi dyan tangani maging one-stop shop. Iyan po na aktibidad po dyan ka na Peso Legazpi. Iyan ang pigaapod na Tatak Peso Legazpi kung sa inapera ngay sa pagtao and then pagtabang sa mga Legazpenyo asin itong mga pagtaraning na lugar na makakuha po ni trabaho o empleyo. Gusto mo man ngayon na mas mairani ang mga serbisyo ngayon kan gobyerno. Duman po ngayon sa mga nangangaipo. Ang duman sa last week na paghurumi ni Sir Dad, nag-confirm is NBI, National Bureau of Investigation, Philippine Statistics Authority. And then sa aga kaya may trabaho na. Makibarata daw ako kay Sir Dads kung pira na ang mga employers na nag-confirm na mapartisipa. Last time na nakaurong ko sa Sir Dad, sabi niya, ang sa overseas employers na target nindang mag-participate, nasa anom. Pero last time, 2 pa lang. Malayta, madagdagan. And mas dakol po na mga employers ang mag-participate. Tangani mas dakol na oportunidad ang may tatangro po digdi sa tuyang mga local job seekers. Pero pwede po kamong magparehistro na duman sa indang ipigpaluwas na link. Tanganing mas madali po ang proseso indo po sa aga. Pero just in case may problema sa indong mga internet connection,
pwede man kamo pong mag-walk-in na lang po duman sa aga. Sa third floor po kan SM. As in, ang aktibidad, bubuksan po as early as 9 a.m. Sa ano po yan? Friday, August 29, 2025. Po yan sa third floor kan SM City Legazpi. Kaya na pagkauto kay Ma'am Claire Hariri, di ko alam kung haingunan si Ma'am Claire, pero tigtag niya ako kasubago sa 3-day sale ninda. Maray na pagkauto kay Sir Rolly Alvarado, nakaantabay da po unan from Pasay City. Kay Ma'am Sally Lona, pakaantabay da po unan taga Barangay Puro, nakaantabay po unan sa indang mga radyo. Kay Sir Mark Ostona, and then kay Ma'am Tet Aldana Jacob, naka-serip sa satuyang Diesel GB News Online, ngunyan po na pagkahapon. Ano pa man Kuya John, pwede na po katang mag-sorcery-blagan, taday pa sa kuya, taday patapos ang sa kuyang obligasyon, ngunyan na pagkahapon. Ang sa kuyang kapartner sa Lado Technical, si Kuya John Napoles, sa IT si Jerome Nico Martinez. Sa antabayan na po ang masunod na programang Marhay na Hapon with Father Butch Bomba COP. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong